Ndizalelwe eVereeniging Hospital. Ndizalwa ngumamam esebenza emakhitshini. And then xa ndixelelwa, I'm not going to talk about something that I know. I'm going to talk about something that I was told. Bandizalelwe eVereeniging ngumama. Mama esebenza emakhitshini. Umama ngenxa ukuba wayengafuni ukuba anantsike. Abelungu bathi no, you can need free so be is I've gone medical free. The free came with net simplification. Then my mother took me wandipha ichomi yakhe. Ichomi kamama wakhe. Ndifuna understand ne? Umama wam wazalelwa emakhitshini. The mother who gave birth to me wazalelwa emakhitshini. eVanderbijlpark. So kwaba khona lo mthetho ukuthi the Kafrikis also cannot be raised ebalungwini. Ichomi yaka kamakhulu wam ozala umama wam yathi kwichomi yakhe, ndicela unikhulisele lo mntana ngoba wena utshatile. Yayibona loo nto le? So lo mntana akhulele kuwe, atsho umama. So umama wayokhuliswa ngabo bantu abaziitshomi zikamama wakhe. You understand what I'm saying? So ugrandmother wamadisappeara, zangaphinda bona umamam. Umamam naye wakhula ezazi uma apho ekhulela khona ngabazali bakhe. Up until umama khabuye back azomxelela ndingumama wakho. And then ngelo xesha ke umamam wayesetshatiswe kutata wam owayengumXhosa. You understand? So xa ndisiva ke ngoku utata wam wabhatala ilobola. Wagqiba ubhatala ilobola wathatha umama wam, a city girl owakhulela eSharpeville eVereeniging. So waya naye eEastern Cape kokwabo oyomazisa ntoni abazali bakhe. So abantu bakudala amadoda ayeshiya abafazi emakhaya ze babamba ijoyini. Ukubamba ijoyini kukuba kokusebenza phi apha eRhawutini. Utata washiya umama le eRhawutini. Remember umamam wayeseyindizele ngelo xesha. Because ngela xesha utata wam emithisa umama Madam Tshate, umama beluku esebenza emakhitshini, esebenzela Clams. Utata wabona uba mandithathe unkosikazi ndimthini ndimsemakhaya. And umama naye wayeseyekile ngoba amabhulu apha ezikitshini ayesetheni awukwazi ukukhulisela umntana apha. Ngelo xesha sendivelile ke ngoku. Ngelo xesha ilobola seyitheni seyibhatelwe ngutata ongumXhosa iNesotho area. You understand? AmaXhosa kwakungabo bodwa utatam nale family apho kwaKhoza ekhoneni. It was fund opposite na apho umamam ekhuliselwe khona. Apho ndakhuliselwa khona mna. Ndiphike ngondi apho umamam sekephike ngoku se-Eastern Cape eMonfrey. Utatam sekebuyele apha eRhawutini. Imeko yangabi right emntaneni waseRhawutini gona those days ukuba ke ngokufanele akhulele emakhaya, go to the streams, go to the forest and do all that. Upheka phantsi akayazi loo nto leyo. Uyayibona? Yabanzima kuye. Ngapha ulindele ukuba umyeni wakhe ngekhona ushiyeke nabani ngo nezigwiza zakhe nomamazala wakhe. Wayebukhali ke umakhulu wam. So umamam ke wemka wezaphi eRhawutini ebaleka nabani nam. Uzaphi eRhawutini? Kwaba bantu abebakhulise bani yena. I was 6 months old xa ndixelelwa mna ukuthi ndandisemncinci. Mamam xa egqiba gone my mother unishiya nobani ke ngoku abantu abamkhulisayo. We are not related to these people. Ndishiyekile apho. Umamam is nowhere to be found. Umakhulu wam ozala umamam is nowhere to be found. Aba bantu deyedwa ukuthi bandikhulise. So bandipha eli gama likaClementina, bandipha eli gama likaMatitaba. uMatitaba hobane ditaba tsa ka di ka batsa ba sa fela. Ha e sa lekisiwa monana yabe ke ba Matitaba because they are still waiting for my mom to come back. Or my grandmother, the mother to my mother. You understand what I'm saying? So my mother got married. Yes, I'm growing up now. My father is nowhere. I didn't know my father. You understand ukuthi ndize pha kulamzi ndina 6 months. So now when I grew up I thought ukuthi
apho ndikhulela khona ngabazali bam. And the thing was, I used to ask myself, why am I being treated differently than other kids? Because bekukhona umama waphaya, they had a son. The son had two children, a boy and a girl. So one was of my age, the boy, and then another one was, I think, 2 years older than me. So, treated differently. I remember I had a gym dress without a belt. I used to go to school barefooted. I used to use amafutha engulube, yabona, bekudliwa ingulube, amafutha athi xa esele so. That was my Vaseline. Usithambisa from entloko. Ndandingumntana onelekrokrap, ongathandekiyo, yabona, umuntu one-malnutrition. So ndandhlala ndinonto ndiziqhwisha. So ukuya ngam ndandicinga uba xa ndisetyenziswa amafutha engulube ukuzithambisa, i-treatment yale ngulube nezitshanguba entloko, yayibona. But it was so bad, man. It was so bad because I'm the one who was doing the house chores. Ndiyaklina izitupu, ndiyaklina izitya, ndiklina endlini, ndiyatshayela ekuseni. Baphethwe kakuhle, and abazali babo used to come and see them and babaphathela izinto ezismart, intoni. So mna, if my elder sister's clothes are worn out, so they were pass out to me. So kube lelo xesha ndizawunxiba ipenti entsha. So bendazi ukuthi ipenti yami ke ngoxa inkulu ndibopha oluhlobo apha amafindo. Those were my panties. And isihlangu sesikolo xa ingaba sasifuni siphiwa mna. And eso sihlangu ke ngondifanele ndisinxibe ndithi xa ndibuya esikolweni ndisiphathe ngesandla singazimoshakali esi sihlangu. Otherwise xa siphelile, I'll walk barefooted to school. So esikolweni sam ne eprimary kwakukhona mama uthile ne. Lo mama lo wayenendlu yakhe opposite our school gate. So esikolweni lo mama ethengisa ikota, amagwinya, intoni, into ezimandi. Enthanda mani lo mama lo. Because ebona le nto uba abanye abantwana baphethe izikhaftini, anaso isikhaftini mna. Then lo mntana akho nto kayikherayo, lo mntana uhlala, lo mntana unezilonda, abanye abantwana bamcaphukela, yayibona loo nto le. But ke ukuthetha kakhulu, hayi, yinto endandintlonti nayo, uyayibona. And I was bright at school, uyayi-understand loo nto le. So bebencenga something kum, babencengela ukuba at least ndizawubakopisa ngeslate. Sasabamba islate ngelo xesha. Ndinesaslate nasincinanana zawuthi, and then sibhala ngaso apha islate sam ke. Ndenza ubushobo ukuthi islate sam asophuki, otherwise ndawubulawa pha. Hayi, bezithenga ugovernment wayengasaplayinga anything. Songekho nto esiyifumana mahala kwa-government thina. Besithengwa kaloku, that is why ndithi kuwe, if islate sam sophukile kufanele uba kaloku sireplacewe, sithengwe kwakhona. Sasithatha phi? And nento obhalayo apha esilatini. And yayiba mandi kaloku ngumntwana ndisasithanda ukuyiluma. Nathi yitshoko, ndiyayiluma. Kwaphinde kwangena ingathi yikhandlela, ibhala kanjalo. Kuphinde kungena, zazimane zingena njalo. And esam ke islate ke mna ke ndandisifaka apha ekwaphi. Aba abanye benento zesikolo kaloku, yabona le school box like a suitcase ebrown. So kwakusetyenziswa zona ngelo xesha ke. Abanye ke hayi, abazali babo bazabathungela amasaka ngesaka lemilimili. Imilimili yayilisaka like a cotton material. So some parents used to like benze school bags ngezo benzela abantwana babo. So abanye ke bazama njalo banithathe. So mna sam sahlala apha ngaloo gym dress yam ke, ndihamba ke esikolweni mayide winter and summer barefooted, unless somebody gave me the shoes. If esikolweni ndiphiwe izihlangu ngomnye umntu, ndawubethwa ndiphambane uba yintoni le ndiyithethile kulaa mntu ukuze ndi-ofarwe ezaa zihlangu. Uyayibona? Indiphatha kakubi ukuthi mani. And kudala kwa ungekho ukwazi ukuthi uzawukhweshina umntu omdala ukuthi, oh, why? Njengangoku abantwana babuza ukuthi, why mama uthi ndingayinximi into ethile? Dala wawungekho uthi why emntwini omdala. You were ordered to do something, but don't question why. You understand? So being ukuthi ndiphethwe harsh and andikwazi ukwenza anything. Nanku lo mama ke ngoku endithandayo, lo mama
ndenzela andipha amagwinya andithini, aphinde ke ngoku xa ndandiye kwakhe phayana andebe ndiye kwakhe yi-opposite esikolo sethu, afike ndihlambe ezi zilonda andithambise into ezithile athi azithanjiswa amafutha, ndawuthi ndaphinde ndigijime ngale break ndibuyele esikolweni kakhona, so that aba abanye benganiboni uba bendingekho. Andikhaphe lo mama ndiyobona up until ndina 8 years kwenzeka i-strange thing. Utata waphayana ne. So ugirl lo waphaya nebrother yakhe bebelala kwenye indlu. It was a 4-roomed house, 2 bedrooms ne-kitchen ne-dining room. So mna ke bendilala e-dining room ngengutyana zam ndedwa kaloku, and then aba belala ekamereni yabo. Kube khona abazukulu, kube khona ke lo mama waphana notata, umama notata ke ndimbiza umama notata wam, mme nentata, besithi ngumme, and then untata esithi ntati, belala kwenye ikamera. Lo tata lo endichwechwela ebusuku apenetrate into yakhe apha ngasemva kum apha emathangeni, ndiva into ihlaba nini inyuke. So ke ndizibhlide, xa ndibhlida ke ngolo tata lona othuke andilande andivuse ekuseni amboklina ibala, tshone ngam kule passage lo tata lona ndihlambise, athi ndihlamba odarisha ndihlamba ngamanzi abandayo. So it's obvious kaloku uba xa uhlamba ngamanzi abandayo lawuthini igazi lakoma. And then wandixela ukuthi jonga, if ungaxelela anyone zakubetha ndikubulale, futhi awungumntana walapha. Kulapho ndazibuza ukuthi man, andingomntana walapha, ndingumntana waphi? Uyayibona loo nto leyo? Andiwukwazi ukumbuza ukuthi xa uthi andingomntana walapha ndingumntana waphi na? Nabakokwenu abekho apha, andibazi noba baphi na, sakuchola wena. Yiyo le nto endenza le nto. And xa undibulela kho umntu uzawuphinda ndifuna. There was only one person endandifila comfortable with, ngulaa mama uthengisa amagwinya. Fama ndiye kumama amagwinya ndithi, ndiyomxelela mama amagwinya kwenzeke so. Aphambane lo mama wamagwinya, andihlambe ngeedithole andithini ke ngoku. So kwaba khona iplan akayenzayo no-class teacher wam ukuthi no, lo mntana ulimele apha ezilondeni, so andifune aba bayikokwabo babone ukuthi mna ndiyamtreata kanjani, because uzawufika abethwe, niyayazi le life yalo mntana uminjani apha ehlala khona. So ititsha ngathi beka-understand, so ukuthi no, mhlawumbe ndizawuhlala even more than nini ke ngoku ndiphinde ndingene eklasini. What she did was ngathi waya kwa-commissioner, ne? She did not go to commissioner's house. Wayebazi aba bantu lo mama wamagwinya. You understand? Apho ndihlala khona lo mama wamagwinya ebebazi abantu basekhaya. Mama wamagwinya wayo-approacha lo tata emsebenzini apho esebenza khona. Wamxelela ukuthi mamela, xa ungafuni ukuya ejele yeka lo mntana uyeka ukumripa, otherwise uzawuya ejele wena. Azothetha. Lo mama utheni? Utshatiwe kaloku nomyeni wakhe, umyeni wakhe lipolisa likamasipala, lo mama amagwinya. Hayi, lo tata wayeka le nto kundichukumise. Kodwa mani ndabethwa ngaloo mini, ndibethwela uma ethi ubefihle inantsika i-5 shillings yakhe, 5 shilling. It was 50 cents by then. And then ndiyebile. So ndasendibethelwa laa nto ukuba ndixelile, uyabona. Wandibuza ukuthi kutheni uhamba uthetha ngam, bethwa ndanya. Kodwa umama unkosikazi wakhe esazima ulahlekelwe i-5 shilling, and then now isuspect ndime ukuba ndiyibele imali. Ne? Lamba ixeshana ke ngoku umama amagwinya waswelekelwa ngumyeni wakhe. Hayi, lo mama lona ebebhujelwe kodwa esiya phaa esikolweni yondibona everyday fana uma bephaa egeyithini, kodwa ubhujelwe. Uyayibona loo nto le? Ndaba nale connection ukuba lo mama irrespective ukuthi ubhujelwe ngumyeni wakhe, useza lo mama azondifaka esikolweni. This mama is so kind to me, man. Ngela xesha sendizazi ma ndixelela uma andingomntana walapha,
So ke ngoku ndizincamalisela ngalo mama uba at least even if andinayo ifamily ndinalo mama. You understand? Lo mama ke ngoku at least nguye umntu endinaye endizawukwathi ndithi ngcu ngaye ngoku. Aba bathe andiyofemeli yabo. And lo mama sendimxelele ukuba lo tata utheni. Wathi yabona uba uke watsho ndiza kubulela because sakuchola. Umama lona ndiyamxelela mara akatsho nto, ndithi utsho njalo, utshilo jwalo. Ara ukabulela. Ke tlo bolaya ene go tseba go thona pile wena. Ha ngwana rona. You understand what I'm saying? So this woman knew about it. Hayi wangcwatywa lo tata. Anyway, after the funeral, seke unomntana ndithi unomntana wemfana weyinkwenkwana lo mama wamagwinya umntana oyi-1 akanabo abanye abantwana. Ngenye imini ndiye eshop ke ngoku kwatata uKhoza kusemaXhoseni. The entire area is Sotho people, Sotho speaking people. You understand? Kamaka beSotho. The only house which was front opposite to us, kukwababa uKhoza ngamaXhosa. Hayi kwavela lo tata omde, lo tata oneendevu. Ndiyothenga isonka, lo tata wandilandela. Lo tata wandipha i-R1 coin. Sivuye junga ndayiqoqosha ngeplumasi yam. Ndayithi apha, ndayithi. Le plumasi yam ibikwazi ukubopha, ibikwazi nokunantsika imali. Ndayithi apha ndiyifake apha, ndahamba. Lo tata lo undijonge esandleni, yabona? Wandithi, wathi umntanam. So ndithetha isilungu, isiSotho ne? But I still remember the first word lo tata kayithetha wathi umntanam. Yabona? And I don't know ukuthi umntanam kukuthini. Ndizawubuza abantu ukuthi what is umntanam? Because ndiRhosuthu akho nto esaziyo isiXhosa pha, akho mntu azisixhola, akho mntu ngaphandle kwalaa family qha. And nalaa family xa ithetha nathi ithetha isiSotho. Hayi lo tata lo amba, lo tata mane esiza frequently. Nami xa ndibona notata omde sendilunkulunkuza pha because ndiyazi ma ufumana laa R1 coin ndiyikoqe ne-R1 coin yam. Yeah, that was a Kruger Rand by then. Uthi ngenye imini kanti ndizawuthi xa ndiye eshop lo tata afike. Lo tata wayesiza every weekend. Kanti lo tata andilandele futhi. Sekumane ndiphathela nenantsika nechocolate athi tya fast. Akasazi ke isuthu yena. Fast nditye fast. Lo tata ngomnye second chom yam ke ngoku le indibana naye le. But there is something endiyifila xa ndinalo tata. Uyayibona loo nto le? Kanti abantwana bandilandela. Thi bandilandele. So in other words, umamam bebemazi la tata omde. Umama lo wami endikhula kuye bemazi lo tata. So bendithume ngamabomu efuna ubona uba lo tata uyandilandela or kuza kwenzeka ntoni na okanye angebile umntana. Yayibona? Alright, ndalandela. Hayi badibana nam lo tata endifunqa laa nto umntana. Kaka for the first time ndibona umntu endibangabisa umntana. Hayi ndathakathaka iinyawo zam zalenga. Uya-understand? Kanti umntana nam ndihleka ndiqala ukuthola olwaa thando lomzali. Uyayibona loo nto leyo? But ndandifila i-parentive something there, i-connection kuye. Yabona, because ndangumntana othandwayo kaloku. Lo mntana osele ukuthiwa ntontontontona welekerkrap wentontontontoni. Kodwa nanku umntu uyakwazi ukundiphakamisa ndinjalo ndinezaa lekerkrap zam. Yho, ndithe xa ndibuya mntakabawo andabethwa. Ndithi xa ndisabethwa njalo kukhala zinja, kukhala ntoni. Hayi lo tata wazigibisela. Lo tata umde ezondirestuwa. Lapho lo tata ndithi umntanam. Umamam waphendula, sengwana awona. Ndathi kusho ukuthi umntanam iri ndingumntanakhe lo tata lo. Yabona? Hayi balwa wambetha wamlahla ixhegwaza napha kulaa ndawo. Wathi uzuphinde umthinte lo mntana. Ndiyabuya for umntanam. I remember etry ukuyithetha ngeSotho but Xhosering it. Yho! Zange ndiqoma ndandibethwa ngemvubu kaloku ngoku ndinale mivimba elapha yemvubu. Ndabethwa kuthi ndithetha nezange, ndithi ndithetha namaqhotsa.
Hayi kobo busuku ke ndalecturishwa ke kuma hey uyabona ngamaXhosa la atya abantu uzoxa ufika pha uzokuthatha bakusekoloni ekoloni kwabethwa imbisi engaka uzawuphekwa kuyawutyiwa ngawo isophoro. Ndithi kodwa hayi mani ndibe ndingumntana mani ndizibuza uba lo tata undiphiya ii-coins lo ndifunqile for the first time ndimntana ndizibona ndifunqule bangandipheka. Ndaza ngentliziyo ndathi mandiyophekwa. Hayi lo tata makandibheka nyhani kunale mpatho elapha. Do you know ukuthi isitya sam I still have the bowl wherever that I go, ne? Abo ndifika khona ndiyayithenga isitya se-eri esiyelo, iplate. Uyabona ezi plate ze-eri? Because that was my plate. Endandiphakelwa phaa nenja yapha kulaa ndlu. Benezitya zabo mna eyami inje iplate yayiphakelwa mna nenja sityela phaa. That dog was so clever to an extent ukuthi xa kuphakwe laa vorse engaka inje izawutya ipapa iyeke laa vorse. Itye laa vorse. You understand what I'm saying? That was my plate. Ndandihlala naphaa kulaa nja ndiyotyela ngaphandle. Zawuphakwa iplate phezu kwetafile mna eyam ndizayithatha ndiyotya phaa nalaa nja. Yandiba ndithini? So ukubuya kulaa tata ndandiqonda uba if bathi lo tata uzawundithatha makandithathe than le life endiyiphilayo, than le lekerkrapha ukuthi ipenti yam ndathi xa ndiyisusa ithi isukisa nezilonda impuntu. Into endiyithatha yonke ithe xa kutyiwa mandihlale nalaa nja phandle because bonyanya ezi zilonda endandinazo. You understand what I'm saying, right? Okay, a week later lafika incwadi evela kwa-commissioner's office. By then i-Justice Department kwa-commissioner. Yonke ii-matters zaziripotwa khona and then kwakungasukuba nje kudala kusuke kuthiwe kukhona umntana oabhiyuzwayo kusuke police station kwenziwani. There was a commissioner's office. I-issue kamama notata phaya. Ii-issue zentoni phaya zichityelwa phana ke sasuwa khona. That day ke ngoku kanti utatam ke nguye obase abantu phaa e-commissioner's office. Lo tata wamadevu ya-R1 usele family. Kufike ileta kwathiwa wabona. Wabona ntho tse di entseng o lile gore ntatona a tla tshwanetse jwale ke maqhotsa ke a wa tlonka. Ba o nka he jwale ba o reka maqhotsa bana ba nana gona go o lematsa. Akathi uthi uzokuthatha utatakho uthi maqhotsa abeSuthu udala babebiza amaXhosa Xhosa. Uyayibona loo nto le? So ngomso uzaya khona. Ndinale lokhwe enye ndinxiba ngeChristmas and ngoseyincinci le lokhwe. Nxithiswe le lokhwe andinazo izihlangu ke ngoku zoba ndinxibe zokuswenka uba ndiqhelanga nxiba izihlangu. Before sifika kwa-commissioner's office, if you know Sharpeville, yabona apha iSharpeville xa ungena khona uqala khona ezi building ezilapha khona ngoku kune-hospice opposite. Khona ibuilding ezatshiswa kudala ngexesha lama-riots. These were government places apho khona commissioner office, khona i-police station, kukhona ntoni. So ezo ndawo zazinice. Sharpeville was very beautiful nge-apartheid era. So kukhona ke iishop zamandiya apho ke kungenwe emandiyeni ke ndifike ndithengelwe ipenti entsha, ndithengelwe ilokhwe. So xa sindlula emandiyeni ke ngoku kuthengwe ilokhwe entsha, ipenti entsha nezihlangu nazithile. Yazazi ke zahlangu zakudala. I remember that look was a dress with a smallanyana jacket enjena epinki, ne? Yanezitshana ngasemva nezinye izihlangu zazibotshona zithe and then abayazi nesize yam zingasandiqinisa ngeenyawo zithe kodwa ndifuna nje uba ndinxibe ezaa hlangu zintsha so ndimhle. Ayisafika ecourt. So xa sifika phayana ke ngoku hayibo nanku lo tata we-R1 coin. Andithi mna ndixelelwa mazobona abantu kuthiwe nje amaXhosa le leta ithi ngamaXhosa and then xa ndifika phaa ndifike ndikhale kakhulu. Ndize ndikhale njengomntana ndithi andifuni uba amaXhosa andithathe. Uyabona? Ndilile ma ndingathathwa ngamaXhosa. Hayi xesha lanonto mna ndifuna nje uba ke ndasuka nje phaa kulaa mzi qha into endiyifunayo andisazifuni phaa kulaa ndlu. Xa ndithi gwiji nanku umama wamagwinya
kwathiwa hayi sheka kweli cala kungena abantu abadala. Kwangena abantu abadala eofisini mandibekwe ngaphandle. Kuyathukwana. Utatam had a loud voice, my father. And he was shouting. Yabona naba bayashouta ngapha na. Laba bafuna ke bathatha inkosto zakhe ufuna ikhosi zakhe zokuba since ukuba ndikhulisa and then ndingumntana. By then bese ndina I'm sure 13 years from 6 months, you understand? Because bendifunda ustandard bani ndozakudala bethu nani. Sendifunda ustandard 2. Yeah. Hayi. Kuyiwe kuthethwe. Nini ke ngoku. Hayi kuthule ke ngoku ndiyabizwa ke ngoku kuthiwa mandingene. Xa ndingena kuthiwe kum Maditaba. Wa batseba batho ba ke ntate wa khoza nna ke mme wa Makwenya wa sekolo. Kodwa hayi. Ntate o wa ntate khoza ke ntate wa hao a o tswalang. Mme o wa Makwenya ke mme wa hao a o tswalang. You know, bendingumntwana. I was 13. I was very angry with my mother. All these ezazenzeka ndibleeda endihlamba lo mama failed to confess to me ukuthi ungumama ondizalayo. Wayengandithathi. She had to save umtshato wakhe because she lied to her husband ukuthi akanamntana. You understand? Wasave lo mntana kakanayo. So in other words kwakumele ukuthi ndife. Having my mother and bona every day in ndisafara for all these years. Mama kunyaki mtsibeleke sa sub AP 1 2. Rekisa Makwenya nhlokomela ke sa mtsibeleke mamaka. You understand? My own mother. Tata mo abadala. Bana ba dibitsa di ankosto ka Sesotho. Paid my father. Paid my mother. Lo ondikhulisileyo. Dareleaswa. Dasuwa ebazalini bam. Mamam sekedibene notatam. Bayindoda nomfazi. Sokushona baba iphoyisa. Badibene kanjani nomamam kuphi nolo tata? I don't know. Sebehlala bonke saba United family because lento yenzeke ngo-November. It was 1979. NgoNovember sasigqibile ukubhala. Ndiyodibana nomama sesihlala phi ke ngoku kwamama waMakwenya. Notata wam, utata we-1 Rand Coin. Nestep brother sam, umntana kamama waMakwenya. Tata wasithwala ndingekenzi even a month. Ndihlala nabo. Chips usise Eastern Capes. Kuphi? Kumama wakhe. Wakamzalayo. Watshintsha indlu utatam eSharpeville kwakwenziwa ama-exchange of houses. Dala ngumthetho wakudala. Anti kwakuzindlu zikamasipala. So if when you don't feel comfortable ukuhlala ezone bani ungatshintshana nomuntu ofuna ohlala ezone 2 and then kanjalo. So utatam batshintshisana ngalandlu wathi akangeke ahlale endlini omnye umuntu. Yena indoda eyabhubhayo. So rather batshintshana nomuntu osihlala kuphi esibukeni or didn't know anything about what had happened there. Kwenzela ukuthi azofila comfortable endlini akayazi ukuthi ayindlu yomnye umfazi yena indoda. So ke thina sasiwa eEastern Cape. Umama notata wam ondizalayo phinde bashiya pha nabani ngoku nestep brother sam. Sabizwani iVesandlebe ekhaya. Eastern Cape. So utata kodwa ke wayenza lonto kuba lonke umama wayemtshadile utata. Ukuze umama ke bahlukane notata. I don't know what happened up until umama atshade utata kwabani westep brother sam. Baphinde babuyelana ke ngoku xa besebuyelana kulapho sekufunwe mna ndafunyanwa baphinde badibana baba yi-1 family. So kusweleke
umyeni ka ube shade umama. So now they are together. Basisaphi e-Eastern Cape. Mama naba abantwana. Kwaziswa ke Mazizini ke so in kwi-Xhosa tradition if uchate umfazi kwaba nomntana ecaleni so uyamtshata umntana. You understand? Umenzele isiko, umbike esikweni lakokwenu. So wabikwa i-step brother sam eMazizini njengoba yena eliveza Ndlebe elize nabani nomama. Bashiyapha. Yandiva?